Mwago kire koro mocho koro. Mwanje to mocho koro. Biamono sana. Nche nago kana nche nare nkorwe kanisa Nyanogoti. Sina chikire gali ngende kuchinya cheki. Na makoro mheshimiwa Bagaka na watu mochango. Na hata wananchi no mwana sabato tiangoreki. Tiangeto. Na nche ndundire chivastina atigairi nkeigo nkoreki. Ngeto. Na okire sana wikaga iga nende ko bakira mbuya mono sana. Sega sialingia mwankorete mukanga gacha. Wono squeeze na bongo tarango kwa nje no mochukoro basi bamanya ningo. Saolina achitega yanga chomo sali mara kabere mara gatatu gatera nainu gaiga mwatao mochukole tomate takole daki momanyete. Nainde nabire nkorora kerongo kolega sigari Nairobi karaste indo chinke ke andrete ganka. Moisone ndete kobate ipole na igua mwabwate omochando abana babere bagaitu. Muzemba babere balingi. Pole sana na ndete wakero mheshimiwa oyo mubwate okoreka asingia sana. Akabeka mbake barasa. Akarangeria abantu bali batenete security. Akabatebi titoligo taka abantu baitu muna chingiti. Hosembia. Na ndete ko mwakera mbuya mono nengendere ko musaba. Ese igieri mna babe keinamo erene ndugu yanu mutume. Babu atrandeli okonya abantu bamintu. Na kiondo chuno ndugu yanu mutume sokiro bekire mandamano. Amandamano ayu korukare abantu babire bagoteba mandamano na amabe. Amandamano no koenda malalamishi yao oike mutugari otena ki ntochande gitegaiga. Mwatwe biregaiga. Na ende na kiekyo amandamano yale Jumatatu. Nyasaye gwanja na inje nongo tena magega yaba muraba babiri tatebe egenteke ezaracha rasime koleki erosigu abantu bamintose naboigo omojumbe kiramo choro mojumbe egasiae ekorogo representation egento motuma akora yokwenda he is representing the people of Masige East, West and Babasingima nabire nkorra abantu bamintu chibasari chigosoka omwana sauli ango support omochokoro otebigu ayeno mochokoro ango support toliko nyoraki mamo mwabotana ki mamo mino mochokoro ango support aytoliko nyoraki toliko nyora basari nkiegyo nchibuna mondo chige na chitega yanka patencheno mulisi we kanisa nekoro current community SDA church na igure bobe boni ga na igure na tumiru message no mwana one werusiri atateko batizo ona magwebole aki tumayenga ontebi mapema Kiarambole na igure. Lakini kingo teba omwana onya abana baito basokire kwenda gusoma. Onyo muiboli oyo muna bwata abana 10 kiro omwana no mubasi anyore basari. Onya engo ajite ukarora kiti gangi mura abana 15. Every child needs a bursary. That's why bursary boni gere 200 million. Tadi bursary 200 but CDF tokonyora 200 million go chabo basi. Sauli na abange tori. So the government has realized that abasina abange bale tiatoba 200 million so montolio romo jumboli. He should be able to divide accordingly elinde kero monto anyore. Toro mani elinde kero monto koleki anyore. Ingo kora saulie chinga kechi na nche mbiamono kobeko mochango yo njitintebi. Nare nge para iga bande bandro no musaino naro miyungo onde bachoge na kio muchango no akali kurende musalia na mawakero John Nyaliki na mona ki muchango naro onde muchango naro onde ingo kore kanisa chirichigo tigara kurunyano guti ngokorande ki gobale terando osembia na akora itawe keke cheno ngokora na ata inchono molisia ni Yesu Kristo a chitense John the Baptist akamurago etagali akamaoteba behold the Lamb of God. Arafa bafuasi ba Yesu ba John the Baptist bakatika John the Baptist bakamukubwa ati Yesu bakamukuboli Rabbi where are you staying kayomenyete akamakomotebi come and see. Eliomo mrokoro ku Andrew akarichaiga karo Yesu Kristo kaikaraste akaminyuka go chisco agasiaruka akaenda kareto mumromu abokoro ku Simon Peter akamoboli kayokongira kamotebi come and see injuorole
naye muna gwacha rero yo kwarora amaya iga omurandi arandi naye minyoka isiko gari lete omumura omino mama omino tata omino nero omotebi come and see obuya bwa Yesu Kristo. Okorugabu akeigo naro okoroku Filipo nere agasoiga karo Yesu Kristo akaminyoka gochimate gari akanda kareto musane yokoroku Nathaniel akamwoli, can anything good come out of Nazareth? Nari Nathaniel yonde Filipo akamotebi come and see inchuorole nere buna muireiga una Yesu Kristo ra Nathaniel yago chokuruge sieli gari buna mwakoli akamotebi an Israelite indeed in whom there is no false bone. Yani omo Israeli omogima, yani omo basi omogima, yani omo sari omogima, yani omo masige omogima. Na inchi na basoro irerero na ekera kwa iguri ngane irerero genda na yori yo musani o nya sawa seseni no toramo tugoro muchango mbia mono moko matembu ya mono.